Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Mei 2023, Azad TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Covid-19 duniyar maincólla ar hótara no ói hoór WHO ye. Sudanor fouj ar RSPDO mazé lorai loire Khartumot homi ór hánafinar. Indiyar bidecór uziror fúañti miting goijjé Pakistanor officials ókkole. Hóboror tofsil. Covid-19 biyaram loire gelde 3 bosór lóti duniyar am maincór hálot bicí hóraf ói accíl. Zere asté asté Covid-19 biyaram loire duniyar maincór seheti hálot abar thík ór hoór World Health Organization, WHO ye. World Health Organization or report mozin 2020 salot Covid-19 biyaram loire duniyar miliyon miliyon am maincór mout óiye. Zere Covid-19 biyaram loire duniyar dhoilla bodhoilla decór hókumote biyaram híba loire ar no dhoradde dahá zar. United Nations Health Agency report mozin Covid-19 biyaram loire duniyar dhoóñr tijarotot luksani óiye. Zere lockdown ar seheti pabondi loire decór am manúic ókkole nizor zindigi guzara goríbolla bicí duk faiyé. WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus or statement mozin Covid-19 biyaramor case din din bicí homi zar. Zere Covid-19 biyaram loire duniyar am manúic ókkole seheti pabondi sára nizor zindigi guzara gorí faribó buli hoiyé. 2019 salot Chinattú Covid-19 biyaram foilaire duniyar dec ókkole nizor decór manúic ókkolore basaibólla seheti pabondi ar lockdown jari goijjíl. Zere Covid-19 biyaram híbaye 20 miliyon maincór zindigi asór goijjé hoi WHO ye zanaiyé. Sudanor fouj ar RSPDO mazé maramari loire Sudanor Darfur cóoror hálot bicí hóraf óiye. Zere lorai loire cóoror dhoilla bodhoilla manúic ókkole hókumotor samana ókkol sur gorér hoi zanaiyé. UN or boyannama mozin lagatar 21 din lóti RSPDO ar Sudanor mazé maramari loire decór am manúic ókkole bicí duk far. Zere dhakor decót 1 lakor uore am manúic ókkole sahara loiyé. Duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkole Sudan ar RSPDO mazé lorai bon goríbolla zoruri mitingot boiccé. Zere din din Sudanor am maincór hálot bicí nazuk ói zar. Khartumor officials ókkolor boyannama mozin RSPDO r asmani hamla loire Darfur cóoror am maincór hálot bicí hóraf óiye. Zere faní ar hánafinar samana no faire Darfuror am manúic ókkole cóor ókkol eri der. Gelde ho ek bosór lóti lorai soli aiyér ar Sudanor Darfur cóoror am manúic ókkolor samana ókkol dhaháit ókkole suri gorér. Zere aiyédde ho ek hafta lorai bon no óile Sudanor becbák zaga ókkol borbad ói zaibou de dahá zar. Maramari loire Darfuror lak lak am manúic ókkolottú zoruri hánafinar samanar bicí zoruri óiye hoór World Food Program e. Zere Sudanor am manúic ókkolore modot goríbolla United Nations or nomainda ókkole Sudanot sófor goijjé. Pakistan ar India mazé bordaror mamla loire din din taalukat bicí hóraf ói zar. Zere Islamabador bidecór uzir Bilawal Bhutto Zardariye New Delhir fúañti bordaror mamla loire sát no dibolla Shanghai Cooperation Organization ot aroz goijjé. Shanghai Cooperation Organization, SCO r mitingot India ar Pakistanor bidecór uzir ókkole nizor bordaror mamla loire hotá ókkol solaiye. Zere aiyédde ho ek dinot Pakistanor bidecór uzir Indiat sófor goríbou hoi Islamabador officials ókkole zanaiye. SCO r member Russia, China, India, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, ar Uzbekistanor uzir ókkole duniyar hálot loire mitingot boccíl. Zere Pakistanor officials ókkole Kashmiror mamla loire SOC-r dec ókkolore modot goríbolla Islamabador bidecor uzire mocuwara diye. 12 bosór bade foila bar Pakistanor bidecor uzire abar Indiyat sofor cúru goríbolla zar. Zere Kashmiror mamla loire duni decor uzir ókkole zoruri hotá ókkol solaibo hoi zanaiye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.